Hei, semeton Bali, élingang pésta démokrasi sampun nampek. Ngiring ramé-ramé rauh ke TPS, memilih calon DPR RI. Pilihné sampun mabukti, boya ja janji-janji. Ané paling ganteng Putu Supadma Rudana. Hei, generasi muda Bali, ayo kita lanjutkan. Sampunang pindah ke lain hati. Sampunang lali, pilih sampun mabukti. Sané tulus ngayahin semeton Bali, saking Partai Demokrat ané paling ganteng. Adan bagusné Putu Supadma Rudana. Élingang coblos nomor 2, calon DPR RI ané paling ganteng, Putu Supadma Rudana. Oh yeah. Du, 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 du. Na, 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 na. Ngiring dukung Putu Supadma Rudana. Om Swastiastu, semeton Bali di mana pun berada. Élingang, pésta démokrasi sampun nampek. Ngiring ramé-ramé rauh ke TPS dengan mencoblos nomor 2. Siapa lagi kalau bukan I Putu Supadma Rudana MBA, calon DPR RI Dapil Bali dari Partai Demokrat. Élingang, coblos nomor 2, I Putu Supadma Rudana MBA. Lanjutkan. Hei, generasi muda Bali, ayo kita lanjutkan. Sampunang pindah ke lain hati. Sampunang lali, pilih sampun mabukti. Sané tulus ngayahin semeton Bali, saking Partai Demokrat ané paling ganteng. Adan bagusné Putu Supadma Rudana. Élingang coblos nomor 2, calon DPR RI ané paling ganteng, Putu Supadma Rudana. Oh yeah. Du, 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 du. Na, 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 na. Ngiring dukung Putu Supadma Rudana. Are you ready? Elingang coblos nomor 2, I Putu Supadma Rudana MBA. Lanjutkan. Lanjutkan. Lanjutkan.